Bingung deh, itu suara apa sih? Kayaknya sih ada orang yang lagi pesta pora gitu. Jangan emang di sini ada orang. Kalau gitu kita ke orang itu aja yuk. Rame lah kayaknya, yuk. Aduh bos, aduh kayaknya kita salah tempat deh bos. Hutan yang isinya pemakan anak-anak. Emang iya, kecuali anak-anak yang baik kayak kita. Mereka tuh cuma makan anak bawel kayak lu. Iya. Cuk, gua makan lu aja ya, Cuk, ya. Tenang aja, aduh. Kita orang siapa? Kita orang dari mana? Aduh, kayaknya serem banget sih, Mas, di sini, Mas. Kita orang ikut kita semua. Ayo kita giring. Ayo. Ya udah ganti dong, gua mau lewat. Lama banget. Kami bawa anak ini dari hutan. Mereka jatuh dari langit. Kami kira ini anak dari suku yang kita cari. Bagus. Kita orang yang dicari-cari suku kami. Kita mau dibakar ya. Semua. Sekarang kita bikin pesta persiapan bakar batu. Mereka orang. Ya Allah. Kita orang kenapa menangis? Kita orang udah siapkan bakar batu. Kita orang bakal senang-senang. Ya. Ya, emang kenapa? Kita orang bakal makan-makan, eh? Iya. Betul, eh? Makan kita maksudnya. Menyambut tamu istimewa kepala suku.